Ndibulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Kumfundisi A.H. Ndabeni othethayo. Besendicela bangcwele singatyanga xesha sikhawuleze siyezwini lanamhlanje. Yohane chapter 11. Yohane chapter 11. Sithi isihloko ukuvuka kukaLazaro. The resurrection of Lazarus. Ukuvuswa kukaLazaro. Okanye ithi kwenye iBhayibhile ukusweleka kukaLazaro. We will read the whole chapter. John chapter 11. Now bangcwele besendicela siqale sithandaze phambi koba singene ezwini lethu. Bawo izwi lakho linamandla liyaphila linguwe. Lona alibiyeli kuwe lilambatha lingamadoda asiqondisa indlela. Izwi lakho libukhali kunenkembe ezimiliselwe enhlangothi imbini. Thixo Nkosi siphila ngalo sinokunqoba, ngalo siyeyisa. Izwi lakho lingamadoda asiqondisa indlela. Lona lile lephula imithi emikhulu yemisedare. In the name of Jesus. Now bangcwele uLazarus ngomhlobo kaYesu. uYesu noLazaro ngabahlobo. uLazaro unodade wabo, omnye wabo nguMartha, omnye wabo nguMaria. Now bangcwele uLazarus ufikelwa kukugula. Ekubeni ba egula uLazaro ithi incwadi yeBhayibhile uMartha wabhalela kuYesu esithi umhlobo wakho uLazaro uyagula. Ithi incwadi yeBhayibhile uYesu emveni koko waphendula wathi lokhu kugula okuphethe uLazaro asikukona ukugula kokufa, kodwa oku kugula kukugula apha kuzathi kuzukiseke unyana womntu. Kukugula kokuzukiswa konyana womntu. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba ephendulile uYesu waqala uYesu wathi kubafundi bakhe emveni kwentsukwana, ake sihambeni siyeni kwaJuda. Nawo abafundi bakhe bathi kuye, Mfundisi, asikwazi uphindela kwaJuda, ngoba kwaJuda aba bantu ngabo aba bebefuna ukuxuluba ngamatye. Ngaba bantu bebefuna ukubetha kungedala. Wathi uYesu kubo, niyazi ukuthi uma kumhlophe emini umuntu uyakwazi uhamba kakhubeke, kodwa ebumnyameni uyakwazi uhamba khubeke ngenxa yobumnyama belizwe. Wathi xa kumhlophe uyahamba ngakhubeki ngenxa yokukhanya kwelizwe. Nabangcwele incwadi yeBhayibhile iyanixelela ukuthi emveni koba uYesu etshilo wathi kubo, asihambeni siphindele kwaJuda. Bathi emveni koba etshilo kubo wathi uLazaro umfowethu uyagula, waye ulele. Bazothi kuye ukuba ulele usezovuka. Athi uYesu kubo uLazaro, athi uYesu kubo uLazaro ufile. Emveni koba etshilo uYesu wathi uLazaro ufile. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba etshilo bahamba baphindela kwaJuda. Emveni koba befikile kwaJuda, ithi incwadi yeBhayibhile bathe ufika kwabo kwaJuda wazi uMartha kuYesu wathi, Nkosi, ukuba ubukhona ngeba kafanga umfowethu. Nkosi,
ukuba ubukhona ngeba akafanga umfowethu. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko wathi uYesu, uma ukholwa kum maphakade awusoze wafikelwa kukufa. Lowo ukholwa kum naphakade akayi kwenzakala nto. Incwadi yeBhayibhile wathi uMartha ndiyakholwa. Emveni koba etshilo uMartha wahamba waya kuMariya, wafika wamxelela ukuthi Mariya, uYesu khona. Uthe bembemxelele uMartha uMariya, wahamba uMariya waya kuYesu. Ekubeni bafikile uMariya kuYesu wathi, Nkosi, ukuba ubukhona ngeba kafanga umfowethu. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba etshilo uMariya kuYesu waqale walila, zahla inyembezi kuYesu. Ithi incwadi yeBhayibhile axokozela amaJuda athi ukuba uYesu ibinguye lo bephilisa abantu, ibinguye lo bephilisa imfama, ibehlulwa yintoni na ukuba ngamvusa uLazaro. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba etshilo amaJuda aqala hleka, athi nobufuna uyokhala engcwabeni likaLazaro kuba ibingumhlobo wakhe. Emveni koko wathi uYesu kuMartha noMariya, ndikhombiseni nimbeke phi uLazaro. Emveni koba uYesu bemkhombisile uLazaro lapho bafika khona ethuneni, wathi uYesu kubo, susani ilitye. Uthe bayetshilo uYesu kubo ukuthi makasusile uYesu, bathi kuye, Mfundisi, lo mntu selenuka, unentsuku 4 esethuneni. Awukwazi ukuthi masuse ilitye ngoba selenuka nonuka lo mntu. Ithi incwadi yeBhayibhile uYesu wathi kubo, ndithe susani ilitye. Emveni koba etshilo uYesu, ithi incwadi yeBhayibhile baqale balisusa ilitye. Emveni koba belisusile ilitye, uLazaro wabe ebotshwe ngelinene. Njengoba ebotshwe ngelinene, ithi incwadi yeBhayibhile uYesu wathandaza wathi kuThixo, ndiyabulela Thixo ngako konke ondenzele kona. Emveni koko uThixo wamemeza wathi, Lazarus, wake up, Lazarus, wake up, Lazaro, vuka, Lazaro, vuka. Ekubeni betshilo uYesu waqale waphaphama uLazaro. Emveni koba ephaphamile uLazaro wathi uthi uYesu kuMartha noMariya, mkhululeni nimyeke ahambe. Nawuba ngcwele ndize kuni namhlanje ukuzonixelela imeseja endiyithunywe nguThixo ukuthi susani ilitye. Umyalezo endiza nawo namhlanje, umyalezo enze nawo namhlanje uthi susani ilitye. Ilitye bangcwele, angeke uLazaro aphume lisekhona. uLazaro kwakudingakala ukuthi kususwe ilitye ukuze aphume ethuneni. Nawo incwadi yeBhayibhile yanixelela bathi basokususa ilitye wabuya phuma ethuneni. Nawu bangcwele ndize kuni namhlanje uzonixelela ukuthi susani ilitye ukuze kuzophuma uLazaro.
susani ilitye ukuze oLazaro bazophuma. Ii-blessings zakho zibanjwe lilitye, iintsikelelo zakho zibanjwe lilitye. uYesu engakusikeleli nje kungenxa yelitye. Athi indlebe yam ayinzima ukuba ingakuvi, isandla sam asisifitshane ukuba singakusikeleli. Kodwa ngenxa yezono zenu zizwe zivalile. Amatye zono ayavala abangcwele, zizwe zivalile ukuthi uThixo angasikelela. Zizwe zivalile ukuthi uYesu angasikelela. Zizwe zivalile ukuthi singaphumi kwinxwaleko esidibana nazo. Zizwe zivalile ukuthi singaphumi entluphekweni. Zizwe zivalile ukuthi siphethe sisayela ekuyendweni. Namhlanje bangcwele andazi litye ohamba nalo ukuthi lilitye elinjani, kodwa namhlanje ndize kuwe ndizothi susa ilitye, noba lilitye lokuhleba, noba lilitye lokujola, noba lilitye lokwenza izinto ezirongo ebantwini. Kodwa namhlanje ndize kuni ndizothi susani amatye. Lilo ilitye elivalile ukuze uThixo angakusikeleli. Bangcwele kudingakala ilitye ukuze oLazaro bazophuma. Angeke baphume oLazaro, amatye savalile. Angeke aphume uLazaro ovalileyo osempilweni yakho uze ilitye lingekasuke. Nawu bangcwele ndimile ndizomemeza namhlanje. Ndizothi sisehlelwa zizinto ezimbi, sisehlelwa ziinxwaleko, sisehlelwa ngamayelekenqe, kungoba kunamatye esiwakokosile. Namhlanje bangcwele ndizothi kuni susani ilitye. Susilitye uza kusikelela uThixo. Susilitye uza babala uThixo. Susilitye uza kuphilisa uThixo. Susilitye izoncedakala ifemeli yakho. Susilitye uThixo azobeka isandla sakhe phezu kwakho. Susilitye aza kukhusela uThixo. Nawe ithi incwadi eBhayibhile emveni koba belisusile ilitye wathi, Lazarus come out. Namhlanje bangcwele ndifuna ukuthi kuni after nisuse ilitye, ndifuna kuni bangcwele ukuthi nithethe ngezwi dala. Ithi incwadi yeBhayibhile sinamandla othetha ngezwi kwenzeke. Namhlanje bangcwele ndifuna namhlanje bangcwele sideclarishe sithi, Lazarus come out. Lazarus come out. Lazaro wenhlupheko come out. Lazaro wenhlungu come out. Lazaro wekweyiseka come out. Lazaro valela ifemeli yama come out. Lazaro wesiqalekiso come out. Lazarus come out. Lazarus come out. Bangabamba ngapha kuyachithakala. I want you to declare today, Lazarus come out. Let us declare in the name of Jesus. Uma sibiza ngegama lakhe wonke amadolo ayakhothama, awaphezulu ezulwini, awasezantsi emhlabeni. Ake sideclarishe namhlanje sithi, Lazarus come out. Bangcwele ndifuna ukuthi kuni oLazaro ebebesithuthisa bayaphuma namhlanje. oLazaro ebebehleli impilweni zethu besiphethe kabuhlungu bayaphuma. oLazaro bendlala bayaphuma. oLazaro bentshaba bayaphuma. oLazaro babantu abangalungile
fake friends bayaphuma namhlanje. I declare over your life, Lazarus, come out. O Lazaro, beziqalekiso, bezibopho bayaphuma. Kodwa there's one thing you have to do, susilitye khona kuzophuma uLazaro. Remove the stone, uLazaro uzaphuma immediately in the name of Jesus. Mondalabosa ntakalabosa Mondele be shantala bosaya liboko shantali brosta maya laba santa libosha o libo santala bakosaya lipo sanda libo shantala bosa rindele beke santa liboshaya monde ke sata liboko mayanda lore ya laboshi kete libosa libreze kete labokosa in the name of Jesus. O Lazaro bayaphuma, O Lazaro bayaphuma, O Lazaro bayaphuma. I see great change over your life. I see great transformation over your life. I see great prosperity over your life. But you have to remove the stone. You have to remove the stone. Remove the stone. uLazaro the stone. Remove the stone. Funa uthandaza namhlanje nabantu abathi mfundisi namhlanje ndiyalisusa ilitshe. Kudala ndiyamanelike. Kudala ndilikokosile. Kudala ndihamba nalo msila. Kudala ndilikokosile. Bengazi ukuthi ngivalelwa lilo. Bengazi ukuthi lelitye livalile. Namhlanje ndiyalisusa. Cela umuntu otshoyo andifonele ku-083 5634 310 083 5634 310. God bless you.